Emprunter les chemins de Clinchamp, c'est aller à la découverte du ciel et des marécages tout à la fois. Prendre les directions opposées, des nuages et de l'ombre, se laisser emporter par l'horizon autant que par l'inertie. On s'égare dans ses pensées les meilleures au bout de seulement quelques pas, quand on part si loin dans l'aventure locale. Ce village enfoui sous des flots d'ennui, oublié du reste du monde, enseveli sous un dimanche éternel, et l'asile des oiseaux fatigués, cherchant plus de légèreté. Le refuge des âmes lourdes, en quête de crépuscules consolateurs. Le repos des promeneurs écœurés par les voyages clinquants et consuméristes de la civilisation. Je veux parler des vacanciers lassés des artifices et mensonges de ces royaumes fastueux et factices conquis à prix d'or entre juillet et août. Ici, tout est authentique, gratuit à portée des plus humbles. Le bonheur y est aussi proche que possible pour qui ne souhaite que l'essentiel, et difficile d'accès pour le mortel qui ne voit pas que la richesse des choses est dans la simplicité, la sobriété, le dépouillement. Parcourir ce pays à travers ces sentiers de poussière et de cailloux, c'est s'y enfoncer par la voie royale, la seule qui soit bordée de légendes, de vieilles racines et d'intemporels mystères. Ces secrets ne sont révélés qu'à ceux qui prennent le temps de rêver, de vagabonder entre les fossés, les herbes folles, les buissons et les piquets ponctuant ces parcours aux apparences anodines. Et ne craignant point de sentir l'odeur vraie des bouses de vache. Enfin, marcher là-bas, c'est déployer ses ailes et se retrouver si vite en altitude, si haut en soi, alors que l'on est pourtant encore si près du sol, c'est également effectuer un vol intérieur. C'est prendre de la hauteur, les pieds profondément enracinés en cette terre de tous les départs poétiques. C'était mon 53e texte sur Clinchamp.